Si Ucup kemana ini bocah ya? Lama banget gua tungguin, ini burung jadi kagak ya? Assalamualaikum. Tut, sorry kelamaan. Nah ini dia bocahnya, lama banget lu. Ini ribet banget. Ya lah, lu tuh gua nggak jual ke orang ini ya, burung. Gua kan main colong-colongan. Tuh buat ini gua ini. Ya udah tenang aja, penting deal kita. Berapa ini jadinya ini? Nah, ini aja Rut ya. Lu mintanya berapa? Juta lah. Nggak bisa kurang dikit. Udah. Ya oke, sekarang ini gue bayar 1 juta. Ya. Tapi ini jangan bilang-bilang bini gue. Ya, tenang itu masih. Gue bilangnya 200 soalnya tadi ya, berangkat. Ada uangnya aja kita mah. 25.000 mah gampang. Oke lah, oke sip. Udah mana burungnya? Nih burungnya. Tinggal bawa aja deh. Udah siapin banget lu rumahnya. Siap lah, tinggal bawa doang nih burung. Siap juara mulu ini. Ya, di rumah murah lagi BU banget sih ya. Dibangun. Udah dah, ya, udah. Jati lu. Iya, siap. Makanya terbit masalah. Tas gua minjem dulu dah ya. Ya, masalah bini lu mah urusan gua dah. Iya, siap. Ntar kalau gua beli jangkrik kan bini gua nanya ya bilang aja 200. Wae, sama gua mah ya. Oke, Rut ya. Hati-hati ya. Iya. Ngomong-ngomong duitnya mana ini? Oh iya, gua lupa. Ah, gimana sih lu? Udah nih, sejutanya. Terus uang tutup mulutnya mana nih? Ada nih 25 ya. Ini makasih deh. Ya. Gua langsung hitung lagi deh nih. Thank you ya. Pasti deal tadi, Asip. Thank you ya. Bini gua anteng dah. Hati-hati lo. Oke. Main burung bocah masih takut sama bini ya, kayak zaman gua dulu sebelum punya kios ya begitu bisa memang dah. Si Ucup. Bagus lu ya, burung terus. Murah lu mah. Burung lu tuh udah banyak. Pempes anak lu no, belum dibeliin, udah gembul kayak gitu. Ini kok buat jual lagi murah ini, cuma 200.000. Udah buat jual lagi ntar untung 100-200 kan lumayan. Burung mulu lu beli, dasar gua nih kagak pernah ganti-ganti. Diam lu, fisik buat lu. Belum sholat juga. Ngoceh gua itu. Lu jagain nih, mau sholat dulu. Gua suruh jagain burung, 200.000 aja. Kemarin si Toha habis beli burung cicak ijo, buset 2 juta, gacor banget. Buset mantep itu. Lah iya, lu jadi beli burung? Lo gua nggak kenal burung gua. Ya gua kasih paling bagus tahu. Burung apaan sih? Ya cicak ijo sih, mantep dah itu mah. Lu paling keren banget kalau di mana? Ada. Ya ntar di sono pasarnya ada. Bener nih. Ya. Iya. Oh men, beli burung kayak model begono no. Ya, iya itu suaranya. Burung apaan itu namanya itu? Cicak ijo. Oh itu yang namanya cicak ijo. Iya, cakep gak? Bagus itu suaranya. Buset yang merdu amat. Itu bisa 2 jutaan itu mah kayak gitu. Ngapa bang? Kagak po, saya ngeliat burung itu cakep banget. Lah bayarin kalau cakep mah. Tuh, men, bayarin. Gua mah kalau ada duit bayarin. Gampang masalah duit mah. Ya, bagus banget itu. Po, berapa po emang po? Berapa ya? Waktu gua beli 200. Gope dah gope. Gope men. Kalau gua punya duit gua bayarin tuh. Gope murah ya? Lah udah hajar po. Jadi po. Tadi laki gue bilang untung 100-200 mah lumayan. Nah ini untung 300. Nah berarti laki gue seneng ini. Bener nih, gope. Bener gope nih. Ada nih duit nih. Kasih bang. Hitung po, hitung po. Hitung dulu. Wah iya bener nih 500. Ya udah ini po, gue bawa ya. Iya gue sana bawa. Bantuin gue nih. Po, makasih ya. Iya. Pengen dapet burung bagus, po. Mantep po. Dapet juga kan nih 500. Laki gue seneng nih balik-balik sholat gue dapet 500. Ahai deh, apa lu nggak ngerei? Wah, hujan lagi. Burung gue masukin. Ah, udah bini gue tuh. Bini gue yang pengertian banget dah kalau masalah burung mah. Si bang. Gua udah lu masukin. Lah, banyak duit lu. Ah, lu mah tenang-tenang aja. Duit dari mana itu? Tenang aja, Bang. Yang penting kita banyak duit. Lah, burung gua mana burung? Burung tadi ngegantung situ sekarang kagak ada. Udah lu masukin emang? Tadi lu beli burung berapa? 200. Nih, 200. Lu beli lagi sono. 300 gua pegang. Ini maksudnya apaan ini? Kan tadi kata lu beli burung 200. Nah, kalau dijual kan untung 100 200 kata lu lumayan. Nah, ini untungnya 300. Jadi burung gua lu jual? Lah emang lumayan tadi gua jual gope sama kandang-kandangnya lagi. Ya elah itu gua beli burung sejuta. Bukan 200. PA lo, PA, PA lo. Ah. Siapa suruh ngibulin bini mulu? Salah ke gua. Salah ke gua. Oh, rugi 800.000 bisa gua. Rugi gope berarti itu. Bini PA.